Jotono no hambai, tei jotono hor kaham, tabuk to phungni simi phailaimani hor wngwi thangkha. Abo hai kheno tinini program, chwng phungni simi norok nugwi mankha na ba nugwi manno. Chwng tini puila o, chini 16 Mandai Pulinpur ni bisingo bwskangni chongmari no kitingwi je rally wngya khe door to door campaign wngya khe chini kwtal booth office inauguration khlaimani chwng puila phungni simi start khlaikha 10ta rokni simi, puila hwnkhe chini Uttor Joynagar bisini Kolangthakur kamio aro chwng khe chini booth office chwng khulukjakha. Aboni uklogo ah jagao chwng door to door campaign khlaikha. Je jagao thana nangmani jaga rogo aro chwng thanglaikha. Aboni yagulo haino hai Uttor Joynagar bisini no tei kaisa booth office ah jagao bo chwng khulugwi mankha. Tei ah jagao bo kwbangma nok rogo thangwi bubagrani kok rokno chwng pirkha ba bubagrani thansani kokno chwng lukurok thani chwng khnarikha. Moni yagulo haino hai chwng Kuya Chanbari thanglaikha. Kuya Chanbari ni booth office tei ah jagao bo chwng abo hai kheno joto nogo chwng je mansak door to door campaign rok khlailaikha. Tei paithago Chargoria bisi ni Chargoria Rosiram Sipai kami o aro belai khe hodong hodong bai khe ah jagao chwng chini booth office rok khuluklaikha. Aroni simi chwng rally khlaiwi Robiya Sodar bisi o chwng thangkha, thangmani yagulo hwnkhe chwng ah jagao kwtal tei kaisa booth office ah jaga chwng inaugurate khlailaikha jotoni manjakmung bisingtwi khe. Tei abo hai kheno tei kaisa chwng Birgudas ni bo kaisa, Birgudas bari ni 16 ni, 16 nongni ang thik koroi tongkha, ah jagao center o bo chwng kaisa booth office khulukjakha. Tei paithago tabuk o sanja jorao prai hor wngwi tongkha tabuk. O jorao chwng tabuk haino hai Chargoria bisini no yango o Pranab Vidya Bhavan 16 ni 5 o jagao chwng last tini, tini last wngma hinwi kaisa oro khuluknani bwkhak chwng thangwi tongo. Aboni bagwi belai khe hambai. Tini je sapungo je jagao chwng thango, ah jagano belai khe chini bubagrani warriors rok bai malaikha, bubagrani je warriors rokni hamari chwng nugwi mankha, borokni support bubagrano bwswk jora twi khlai, tini abo chwng nugwi mankha, obo ekmatro possible chini bubagrani jarwi hai se. Tini bini lenglaiyaui dophani bagwi samung khlaimani result lukurok tabuk jotono twrwk twrwk bubagrano logi rwmani bisingtwi khe rwi tongo. Tei omo hai kheno chwng chongmarini je samungrokbo joto chini leaders rok sakthar lainai. Chwng tini 6 number tabuk booth office chwng khuluknani bwkhak thangwi tongo. Omo hai kheno je o booth office rok tangthini rogo kwbangma program activity khlainai je samungno charwi tisanai joto lukurokno, joto chini warriors rokno ang belai khe kha kaham tei chobani chibai maya phoro. Obo hai khe tini chwng khlaijakmani obo ekmatro possible wngkha chini warriors rok sakthai samung khlaimani bagwi. Tei joto tini chini je campaign o joto phainai chini o jaga o tongo, jotono no ang hambai chini TWF, YTF, even chini o jaga khoroksa chini kwcham ex EM chini dadu, wngya khe bo chini Sir Chandra Doirupini, bobo phungni simi joto jaga o no logi logi tongwi nai ano logi rwi tongmani bagwi bini suk hisabai bo ano nugwi nai tini bo ano logi rwi tongjago, aboni bagwi bono belai khe hambai. Omo hai khe chini TW ni joto leaders rok tongbaio, Central Committee ni, Block Committee ni, joto VC level ni, chini YTF rok to tongbaio. Tini omo hai kheno chwng hodom dodom khlainai, chwng tini joto campaign wngthung, nini booth office khuktani wngthung, joto jaga lukurokni logi tongmani bagwi ang tini belai khe kha kaham borokno maya pharo tei belai khe ang khakchango. Tini obo hai kheno ang tini mo tini sapungni bisingo jeta chwng thangkha, o jaga chwng kwbang mari bai chwng bubagrano chwng kwplai khlainani bagwi jotono tini je nukha, abo bai ang swrai swrai je agami dini 12 tarigo o chini 16 Mandai Pulinpur joto lukurok kwbang sakhe kwbang vote bai tongthok tongthokni mejaj bai borok 17 tarigo chwng mane tamni khatungnani bagwi jotono naising laimani bisingtwi kheno borok 12 tarigo borok anoro somario vote rwnai bubagrano kwplai khainani bagwi bubagrano phan boksinani bagwi jotono tabuk jorano simi naising lai tongo. Hambai. Jora se kok sanai, ang prai jagano sao, ang kok kom sao, samung kwbang khlainani bagwi ang bisas khlaio. Ano bubagra je samani kokrokno, bubagra je ano dagimani kokrokno ang to je mansak ang khlainai. Tamo hwnkhe ba chwng tam sanai bono, hoito chwng thangnai 1-2 bosoro chwng o jagao chini gaping tongmani, chini kwbangma samungrok tongo, kwbangma samung khlaijaknai, chini pending samung no ma hinsinai borok. Aborokno ang swkang khlainani bagwi ang chaitoknai. Tai tumungno ano o jagao bwskangni salo kwplai wngkha khe ta, abo kwplai wngkha khe sabo, kwplai to wngnaino, ba kwplai wngmani poreo je samung khlaina tongmani, bishes khlainai lukurok je ano jephuru bongoro thango aphuru ano je koyekta samani, jeta lamani kok samani, jeta o jagani je somosya tongmarokno ang jodi no ani yago khomota phaikha hwnkhe, ani yago jodi no aborok rwnani moto samortho jodi no ang wngkha hwnkhe, ang je mansak lukurokni je demand, lukurokni jeta, mane tamno bono je deprive mano, je mansak ang lukurok bai tongwino, lukurokni bisingtwi kheno a samungrokno ang charwnai, abo ang lukurokni thani o norokni bisingtwi khe ang kok kwcharo. Hambai.